Jadi hari ini ceritanya teman-teman, aku mulai jaring burung lagi. Ini aku lewat di jalan semak-semak seperti ini biar agak ekstrim sedikit. Dan ini aku sudah sampai ke tempat jaring burungnya. Aku lihat satu ekor belalang, itu bukan burung. Ternyata pas aku turun aku dapat 2 ekor burung merebok. Ini udah tergantung dia di sini. Dan di sini langsung aja burung mereboknya bakalan aku ambil. Dan ini aku sepil-sepil dulu burung mereboknya. Ini jantan, ini betina. Dan ini burung mereboknya sudah aku lepas dari jaring. Dan ini burung mereboknya sepasang. Wah, sangat cantik sekali. Dan ini burung mereboknya bakal aku pulang dulu. Nanti bakal aku rilis.